Le game ibintle yona kwaye bendinethemba uba hayi yona siyayithatha le game. Nangona sebekore ngale mistake last minutes, noko ndixolile. Hayi ndiyaxola kuba ndibona nje noko bafumene imisteyikhi ukuze bakore, otherwise bebengeke balenze ixesha noko. Ndingathi sinyuse ikawusi nembutho, otherwise leya yitimu enkulu engu-team number 1 apha kule league sikuyo. And ngethemba lam ndiyaqonda uba yitimu ezawunyukela iyodlala ii-playoffs leya. Ngoku thina siveze uba namandla kwitimu enkulu apha eligini. So hayi ininzi i-improvement endiyibonayo ephumayo apha etimini, kakhulu. Ndingakhuthaza uba nee-players ziyithande le nto ngoba yinto entle nangenye imini zingadinwa. Whittlesea TV, the pride of Whittlesea.